Cuant che un om al à cjolte une femine e al à vivût cun jê di om, se dopo al sucêt che jê no i va plui, parcè che al à cjatade cualchi brute pecje, che al scrivi par jê une cjarte, là che al rompi il leam, che jê consegni e che le pari vie di cjase sô. Se jê, saltade fûr de cjase di lui, si 'nt va cuntun altri om, e ancje chel le cjape sù in asse, i scrîf une cjarte, là che al rompi il leam, je consegne in man e le pare fûr di cjase, o se chest altri om che le veve cjolte par femine al mûr, il prin om che le veve parade vie nol podarà plui tornâle a cjoli par sô femine, dopo che e je stade sporcjade, parcè che e sarès une porcarie ai voi dal Signôr. E tu no tu âs di fâ pecjâ la tiere che il Signôr to Diu ti dà in legjitime. Se un si è a pene maridât, nol larà in vuere e no si darà nissune incariche. Al sarà libar par un an di proviodi a la sô cjase e al racreà la femine che al à cjolte. No si verà di pegnorâ ni il mulin ni le muele, al sarès tant che pegnorâ la vite. Se un al brinche un om che al à puartât vie un dai siei fradis israelits, che lu à doprât di sclâf o che lu à vendût, chel lari al sarà copât. Cussì tu disdrisarâs il mâl di te. In câs di lebre, viodi là daûr di ce che ti insegnaran i predis levits in dut e par dut. O tignarês a ments e o metarês in vore dut ce che us ai ordenât. Visiti di ce che il Signôr to Diu i à fat a Marie, cuant che o jeris par viaç, a pene saltâts fûr dal Egjit. Se tu imprestis alc al to prossim, no tu jentrarâs in cjase sô a puartâial vie il pegn, nol impuarte ce. Tu starâs di fûr, e l'om che tu i âs dât ad imprest ti puartarà fûr il pegn. Se chel om al è puar, no tu larâs a durmî cul so pegn. Tu i tornarâs sul lâ mont dal soreli, alore lui al podarà durmî cu la sô manteline, e ti benedissarà, e cheste e sarà une buine opare pai voi dal Signôr to Diu. No tu imbroiarâs il lavorent, puar e plen di fastidis, che al sedi un dai tiei fradis o un dai forescj che a son a stâ te tô tiere, tes tôs citâts. Tu i darâs la sô pae in zornade, prin che al ledi a mont il soreli, parcè che al è puar e le spiete cun brame. Cussì nol berlarà cuintri di te il Signôr, e no tu pecjarâs. No si varà di meti a muart i paris par un delit dai fîs, ni no si varà di meti a muart i fîs par un delit dai paris. Ognidun al sarà metût a muart pal delit che al varà fat lui. No ti puartarâs prejudizi al dirit dal forest e dal vuarfin, e no tu pegnorarâs i catans de vedue. Impensiti di cuant che tu jeris sotan te tiere dal Egjit, e che il Signôr to Diu ti à sfrancjât, cussì ancje jo ti ordeni di meti in pratiche cheste robe. Cuant che tu seselarâs il forment tal to cjamp, se tu dismenteis un balçul, no sta tornâ indaûr a cirîlu. Al sarà pal forest, pal vuarfin, pe vedue, parcè che il Signôr to Diu ti benedissi in dutis lis tôs voris. Cuant che tu batarâs il to ulivâr, no tu tornarâs indaûr a cirî tai ramaçs. Ce che al restarà, al sarà pal forest, pal vuarfin e pe vedue. Cuant che tu vendemerâs il to vignâl, no tu tornarâs indaûr a cirî i raps vansâts. Ce che al restarà, al sarà pal forest, pal vuarfin e pe vedue. E tu tignarâs simpri a ments che tu âs stât sclâf te tiere dal Egjit. Cussì ancje jo ti ordeni di meti in pratiche cheste robe.